welcome back to my channel. Hi hello sugnar na an kital video jatno non dipor kaham ang tini hingke jompai je sokpai ja mia sokpai mani haipana mia phaibro bolok khalai manni ata bagi hingke haimani markino lele thanga sari ingka hani bagi ang bolok khalai manni hingke tini hingke diporbo ongi jongka khanya mani khajigya satungni bagi hanya sori arana nya deher aymu nango ke current botong khatongo haipono voltage komni bagi iko asuk pheno kahmo gure hani bagi kolomo hingkeba ayung buyo ongota koltong nani kolom makno hingkeba khanya mani khajiyang to ongota khe tijukna sakang khalasiwan hini khalajongmani thain current bo voltage wase phayo wase thango mahimang sing jong kaham ka phaya ta mahi jong ka hani bagai tabuk tijukna sakang khasiwan hini khaijongmani ke mia ta ang bolok khanya ni hini jongmani no haibano khaiman liya sal thangi phaija kabala hani bagai ang usagang snor an bolog no khna ang usagang snogo phaijiro ngegi no yang jompiyo mami bekol khaijigi tisma phaiga kugi hostel thangjak taklan chiming hostel ton ton hostel dabala gahani bagai taise srai bo sajung sinogo tekebo gurei geba abon bagi mabi khala khalang jakha ge ana sahoro phaijang phagir 10-15 din ne sahoro geba ma phagyang bo ge phaina phano tasha koyekdin tongi phaina ni jongmani nungke tis phasidi nungkaba ama sono sungma bo thani ni sau kaba phagyang go ge tabuke selari jongno kiban boro gurei ekdom selari jaksi moi phaithanga bo phaithang bono dadin thanga bon ba mai box ja geso nei habjun phaima haba Chompanogoro thangu Chompanogoro tahna maranya thangpu amo thameda ke mami songa Chompanogoro sajak maranya bagai ke mama kha dugana asu chongba dugan lobla ke mama kha dugano ang tangno sajungta dai chongo dapunan tombura 피리솔리야래 가린 피리솔리야 가린 버티스컴 이게 아노 কয়েকজন বড় কমেন্ট খালাই সাও নিনি পারা বড় হनै ইনকে তাই সাও 태봉고 문자이라 분홍 디라고니 사워 그러니까 앙도 태봉도 아스 앙 저스사야 터스 턱저기 하마 해시글라요 일단 보니까 앙 아스 사포는 꼼짜도 딴 빙게 콜롬보 소만이 디바 그러니까 한인 버기 태봉사 한게 콜롬보 간 버기 사드게 이게 저도 뭐나 뭐 그러니까 한인 버기 앙 아스 사나니 무슨 타야 한인 버기 사드게 이게 또뭐 저러노마 이게 운어가 타기 와치스럭 사이제 분홍마냐 saja puno gimana anga basa jogana enggak hanya bagi ano komen khalai sawo enggak aboni bagi ba ang kaisa salsa jora kahamna ine nongna ang sawna ani para borot biang ere ro kalai jai ani joto norok mako saimana musumane abonor na ang sawana norok nai tongdi ani bolong no getabuk bo ani bolok no je nai siming tongo je subscribe khairo borok kisa subscribe khanya di je subscribe khaimani pore bo bell icon chiu bell icon no sine kili khaji getabuk bo like share te comment khairo kisa osto khie comment khanya baji ge saja khang ge anonorok deli no ang bai tam jenai gerenggi natai support khalai jongni nara ano tai nyar na hamjang mung baisa ang kusugo kane kaya no na hamjang jesuk hamjang mung mana asung na ang kusugo kanai ni ang khagawo ge dai no ang bahai ke nonoro bai baksa gerenggi jongnai tai nyar no hamjagi jongnai te maya morok joto nota khalai jongnai ne abahai ni ang wansugo ge jesuk no na nora na hamjago ang basang no ni hamjang mung manai norok bo manai gabon bagi nongna abono sanan musugo ani viewers no tai subscribe khairo hingke subscribe khanya nin ta pogdi ta
जाजाखे कमेन्ट खालाय सादि जाजागे हेंकेबो कमेन्ट खालायनो साइमोन बाट हायबानो जे सासुरे दाबोनाबो साजाते एंगानो सासुरे खायरो सासुरे खायनो दिता लाइक शेयर कमेन्ट खायनो तापो दिता के आं दा आसुक बुहाय फानिरो खायनो या फाना आं हायो चलते बकलाय सुगिया आन मा आं saksak के so asuk usur आं saksak wanso आं तसुर या सुगनो कको साना रिया सुगनो ने आं wanso को हायपन नरबा आन ताम ने wanso साइमेया आनि जरती हिंका आं सेन्से रिया न हाय मा तंगो हायपन आं खालायना नि खालाय दंगो गे abano बुहे आं तो फानिरो खालाय मान्या तानि बागि हिंके आं आसुक आं माखनो लासि जागो तानि बागि हिंके बुयानो सावो हानि न तमो सेबा ताम तंग खाय जंनि दा रखनि सावो आं हायपनो खायना नि हायपनो खाय जंखा abano ni subasuro khamjang moro nango tanara abano ano support खालाय जंदि हिंके abano tabo हिंका आं तैचुक कुसिनाय तैचुक नाहनि थानानि जंमनि न अंका moi फायनि किसा आसुगि कक साइमा तंखा मामिबो को थांद्रपसिको तामसानाय सम्पनगर थांद्रपसि हिंकेबा moibo आसुल त moya parani moitia bobo स्कुल थांनानै थांगा बावनि स्कुल तामजन मास्टर गय जमर फायि हिंजाको हानि बागि बोबो थांजा गाबोन बागै ताका दल गरै सेलारि जंखा मामि संको द गारि रका मानफानो आसुक बरक थानाय गरै आंगो हानि बागै गारि मानफानो आसुक गारि फाट थांया ता सामनाङै जंफानो मा थांया रंगो गान बागि बरक ताबो थांफानो सारि रको सपेन हायमा तंगो के मोइतो बोबो स्कुल थांजा के bobo sari roko to sapanya saimya ekta duti roko tamani ni chawo bo gabono nani ikina ke tabo gabono saijung salary jongkha tabo ke ang tuju kuwi sinai tuju kuwi je ang hani hanya bai mala jongo ke noro ani blog no saya sak nai jongdi te ano support khaji tabuk tujukunya phono yang mami koto siang smato kuena mami konsoro hingke ti ka haipno iko fenja agin hake goro ge iko ase speed ke goro ge agite speed goro go garin police kon bo sengo hingke haipno amsai phan ka khamo bongni tan bagi hingke bongni kol eng pra tolo se kaja kharong hayo se kaja ka hani bagi omo tika yang uta garin police kon bagi hingke kise kana hingke do ka khamo gani bagai tabuk ani bagai ang tabuk enggo seti matuknya mami koto solseng ang tabuk tucuknya nih changna nih jongo ke ang norok bai ticuku we tesa malai pinai norok ngai chungdi ani blog no joyasa tata finally ang da tabuk ticuk we bai kya ke norok tucuku sang nok phar basibo bawa hada simri kalangai ke tabung ke nok phari man bagi kolomoi jongkha isa ke tucuk da tuk bai kya ge tabuk seres khanyai res khayi tabuk do maisuro mai duti rako sasinai ge moi thangjakni samani bo school ni sok bai kya school ni sok bai ye ang da mai goto seng to ang harong sto ko jongi ma ba ge bano kol khake po ginogo phun phemen khorang khana wi to ne ring khau bano ge bano ring mana ang khana ma haitira ang kha an bum khoi ring ma hi khana ma ko to haibana omong kha confusion kha ang boya na hanai ja ge haibana ang ni bum khoi ring ma hai ma tong kha bodo boya na ase ker khajile ang ga to ko ba chini di su jomani bano akini ring kha gang oyo honjakliya habeno ge amon ang bo ticu koi no khajang kadra ke bo no ko thana jong gang bo moi ni ringkha ga bo oi ni apu ta se phaji chuka ga phani soyeng dong ga ben phaji ni ne apur ke bo phaiya ga ben phaiye kisa bathai thega mai chai hai chi deoro nang sa jong ni samne sa soya ga bo tabuk no thangai mai se hote se tai tei chuki mosaya ko thandar ka phanyai hinenya noko borok gori dai begni singke ba gabon thajung gang nong no samani dong gaisa
omo hinai ani rok onek borok no comment khai onek to asok bui ni rok khaima sok ani rok khaya ang to kotal chiko hani bagui hingke buiano comment khaisao thebo kumsa dibai jai phunu dirok hinai hingke dai omo nini para borok rok hinai singo hingke tai khoroksa tongo amo to bobo chwng bai baksa rok wngna haima tongo hingke bo hingke je low porni rok je porinai rok ta hingke borok entrance rinani bagui common je nangnai bo 100% no bo rowui mano haita hani bagui bano oko comment khaisao hingke aboni tui hingke ta kaisa ang first time o jefuru ang blog khainani subungo hingke afuru no ang kaisa video upload khaimani tongo afuru to video upload khaimani khoroksa borok bono first khaio hai hinui tamjani hinui khaikha sia haika mang borok bo da tamjani hinui khaimani si amo to ang pogoi thangka tamjani hinui khaikha tobo khe ang omo hai wngtho to haima tongo omo hai hinui khaijak tongo ta hingke tamjani rok hinui makhang rok tamjani rok hinui comment khaijak tongo bo ah jaga o hingke afuru no ang first time blog khaio tei ang afuru no first video bo ani upload khaio ta hingke first one se bo ano omo haike ano bono swkang comment khaiui tamoni se ang doto swrwngya aswk bui hai hingke haini bagui bo nana furaikha first haike comment khairwka hingke ani bwkha tamjani haini thangka ang hainse khaina muchai tini khaimani hingke buiano sao ta khaji hinui haini tongmasai hingke ang khaini do hinui khaimani se hingke haibano afuru video first upload khaipuru se ano mahai rok hinui comment khaio hingke ang kisa bwkha bai mai wngka thangka khaina muchungya hai rok wngui thangka tamjani hai rok wngui lasima hai rok wngwu ta haini bagui ang salsa mono tui ni ang jora kaham nai norok bai kisa omono tui salai tei noro ano swngma rok no ang answer rinai hinui uansugui tongo hingke tini ni bagui to bolok asongo wngsinai current no tongo boni yango voltage kom ri ang thaijak mano nang no sajak hingke tabo kisa rest rok khlaiui mai rok chaui thunai hinui tongo hingke mami to saiko sopainai hingke moi to tabo school ni phaikha school ni phaiui bo nogo thangka kisa bathagui hingke mai tisaui bo oro phaipinai tuisa ang bai ang saijong hinui bono sai rohorjak bobo saimano ang saijong hinui haibano ang taisa sai rohorpika bono phaidi hinui hingke bo phainai bo phaimani pore bo hingke kisa bo phaisini thugonai ang mairok chaui hingke to tini ni bagui video asongo wngsinai next vlog o teisa noro ang bai kwrwngui tongdi tei ani blog no tei sak norok nai tongdi tei ano support rok khlai yongni hamjakmung rok rwui tongdi hingke tini ni bagui video asongo wngsinai joto no sari kaham rok hunmanka ekta da 1:30 baji khana hingke tini ni bagui video asongno teisa norok bai malai tongo next vlog o norok se kairinai tongdi ani blog no hingke tei ani blog no sak noro ano hamjakmung tei nyoni ani blog norok ani blog no sak nai tongmani bagui nyongno belai kheno hambai hingke tini bagui video asongo wngsinai tata।